Miras el agua tranquila, y de repente... ¡Bum! Un cocodrilo salta con una precisión mortal, un maestro de la emboscada. Estos reptiles han estado en la Tierra desde la era de los dinosaurios, perfeccionando su técnica de caza, el ataque sorpresa. Se acercan sigilosamente, camuflados en su entorno, esperando el momento perfecto para atacar. Una vez que su presa está atrapada, ejecutan el temido giro de la muerte. Es un movimiento devastador que asegura que no haya escape. Son depredadores perfectos, con una fuerza y astucia que los convierten en los reyes de su hábitat. En el mundo salvaje, la tranquilidad puede ser mortal.